Bonne journée, Thérèse. Comment allez-vous? Sam, j'ai besoin d'une faveur. Tess, je m'apprêtais à pêcher. Ne t'inquiète pas, tu peux rester là. Tu te souviens de cette galerie dans laquelle tu travaillais avant qu'elle ne soit inondée? Ouais, elle était profonde. Nous sommes descendus un matin et nous avions de l'eau jusqu'aux genoux. Maître Feffard dit que ça arrive tout le temps lorsqu'on creuse plus profond que la galerie de drainage. Nous avons creusé un puits pour ralentir la montée des eaux, mais cela n'a pas suffi. Penses-tu pouvoir me faire un plan indiquant comment s'y rendre? Pourquoi? Qu'est-ce que tu voudrais en faire? Il va falloir que tu me fasses confiance, Sam. C'est très important. C'est un problème familial. J'aurais dû me douter que ce serait encore une de ces histoires de meunier. Et après on s'étonne de la façon dont les gens parlent de nous. Donne-moi ça, je vais te la dessiner ta carte. Et je ne veux surtout rien savoir de plus. Merci, je vais aller le trouver tout de suite. Alors, est-ce qu'on peut y aller? Samuel me l'a dessiné. Et maintenant? Parfait. D'abord, on doit entrer dans la mine. Il y a quelqu'un. Oh, c'est ce crétin de Nimoy. Il vaut mieux se séparer. Je m'occupe de lui et toi, tu te faufiles à l'intérieur. J'aimerais te poser une question. Pourquoi c'est à moi d'aller à l'intérieur? Pourquoi ce n'est pas toi qui irais? Eh bien, tu te souviens quand on jouait à cache-cache? Oui, tu n'arrivais jamais à me trouver. Et toi, tu me trouvais tout de suite. Parce que je suis un gros balourd incapable de me cacher. C'est vrai, tu avais toujours un truc qui dépassait. Tout à fait. Tu as raison, il vaut mieux que ce soit moi. C'est certain. Il ne devrait pas y avoir grand monde à l'intérieur. La plupart des mineurs sont sortis pour manger. Mais fais quand même attention. Redis-moi où je peux trouver ce sac. Il est quelque part dans la galerie inondée. J'ai eu de la chance d'être sur cette passerelle quand ils m'ont arrêté. Sinon, je n'aurais pas pu m'en débarrasser. Alors tu dois descendre pour le récupérer. Qui t'a attrapé? Et comment tu t'en es sorti? Les mineurs, bien sûr. Je leur ai dit que je cherchais Samuel, mais j'ai quand même eu droit à un sacré savon des gardes, rien que pour être entré dans la mine. C'est tout. Très bien. Finissons-en. Une fois que je me suis occupé de lui, passe par les buissons et rentre dans la mine. Et prends une torche avec toi. On n'y voit pas à 2 mètres là-dedans. Fais juste attention à ce que personne ne la repère. Bonne chance, Tess. Hé, Nimoy, sacré gredin. Viens par ici une minute.
Seigneur, c'est haut. Il va falloir faire attention. Oh, elle est sacrément froide. Ce doit être l'endroit dont parlait Stibor. Alors, où est cette passerelle en bois? Je n'aimerais pas me perdre ici. La passerelle. Le sac doit être ici quelque part.
J'ai récupéré l'argent. Et maintenant? Merci, mon Dieu. C'est un soulagement, tu n'as pas idée. Je savais que tu y arriverais. Tu veux bien l'apporter à papa pour moi? J'ai retrouvé l'argent dans les mines. Pas si fort. Ah, beau travail, ma fille. Dépose-le ici, je m'occupe du reste. Et merci. J'aimerais pouvoir dire que c'était avec plaisir, papa. Mais ce serait mentir. Ça aurait pu très mal finir. Pour tout le monde. Tess, tu sais que je ne veux que ce qu'il y a de mieux pour vous tous, pas vrai? Le mieux pour nous? Tu penses que ça peut durer encore combien de temps, ces histoires? Tu crois que ta bonne fortune va continuer pour toujours? S'il m'avait attrapé avec ce sac, on aurait tous fini sur le bûcher. Ne dis pas ça, Tess. Je n'ai pas terminé. Et qu'est-ce qui se passerait alors? Hein, papa? Samuel se serait retrouvé tout seul? Ou il serait exécuté lui aussi? Oh, que Dieu nous en garde. Tu crois que ça ne m'a jamais effleuré? Pas un jour ne passe sans que j'y pense. Quoi? Tu veux passer le reste de ta vie à te casser le dos dans ce moulin, juste pour avoir de quoi survivre? Ce n'est pas ce que ta mère, ni moi d'ailleurs, voulait pour vous. Papa... Ah, tu as raison. Désolé. Je te promets que nous serons plus prudents. Je vais devoir me contenter de ça, je suppose. Qu'en est-il de la surprise que tu m'as promise ce matin? Bien, je ne vais pas faire durer le mystère plus longtemps. De plus, tu mérites de le savoir, après nous avoir aidés avec ce minerai d'argent. Donc, je t'ai fait faire une robe à ratet. C'est vraiment une très belle robe, tu verras. Tu seras la plus jolie fille du village. Une nouvelle robe? Papa, je ne comprends pas. Pourquoi? Eh bien, tu sais, tu n'es plus une petite fille. Tu es une jeune femme à présent, adulte et intelligente. Plus intelligente que moi, c'est certain. Tu ne veux certainement pas vivre toute ta vie au moulin. Samuel est capable de se débrouiller seul et, après tout ce qui est arrivé, tu ne veux sûrement pas avoir le genre de vie que Stibor et moi avons. Qu'est-ce qui se passe, papa? Pourquoi m'as-tu acheté cette robe? Écoute, Thérèse, tu es en âge de te marier. Et il est temps que nous fassions quelque chose. Que dis-tu? Je ne comprends pas. Je ne veux pas me marier. Ah, ma petite fille. Le mariage est un don de Dieu. Oui, mais... je n'ai pas de prétendant. Ah, mais si. Et un très bon, crois-moi. Quoi? Tu as offert ma main à quelqu'un? Et qui est-ce? Ne t'inquiète pas. C'est un homme bien. Il est gentil. Il est presque de noble lignée. Et il est riche. Il s'occupera bien de toi. Il va y avoir une fête à la taverne ce soir. Le seigneur Radzig nous a autorisé à embrocher un porc et... Qui est-ce? Tu pourrais lui parler, danser avec lui et, qui sait, tu pourrais même l'apprécier. Vas-tu enfin me dire qui c'est? C'est Tobias, l'ingénieur. Tobias Feffard? Oui, lui-même. Eh bien, Maître Feffard est un homme bien, papa, et sûrement riche. Mais il n'est pas de prime jeunesse. Pour être tout à fait honnête, le mariage ne m'est jamais venu à l'esprit. Écoute, on peut toujours en discuter, mais j'ai déjà pris ma décision. Tu dois penser à ton avenir, Thérèse. Maître Feffard est un homme respecté, et ce respect échoit à sa femme et ses enfants. Ses enfants? Pour l'amour du ciel, ma fille, ne sois pas si naïve. Dieu t'a fait telle qu'elle pour fonder une famille, à moins que tu ne préfères le couvent.
Va à la taverne ce soir et laisse Maître Feffard dépenser un bon paquet de gros chênes. Tu verras, tu vas bien t'amuser. Bon, montre-moi cette robe alors. Elle est dans le coffre sous la fenêtre. Une fois que tu auras fini toutes tes corvées, tu pourras t'habiller et y aller. Très bien, Thérèse. Il est temps de grandir. Mets cette belle robe et va rencontrer le futur marié. Bon, cela ne sert à rien de faire traîner les choses. Papa va me botter les fesses pour ne pas être allé au bal. Ah, et puis, je ferais mieux d'aller le voir et d'en subir les conséquences. Nous avons eu des ennuis avec les gardes. Quoi? Ils sont à nos trousses? Non, non. Nous avons pu tout cacher avant qu'ils ne nous attrapent. Ils n'ont fait que prendre la température. Bien. L'argent a été mis de côté, comme d'habitude. Le chef vous transmet ses amitiés. Adieu. Où étais-tu passé hier? Maître Feffard était là. Il a dit qu'il t'avait attendu toute la soirée et que tu n'es jamais venu. Je ne suis pas allée le voir, non. Je l'avais deviné. Tu as une idée de ce que j'ai ressenti? Aller retrouver un vieil homme que je connais à peine et qui veut se marier avec moi? C'est ainsi que ça marche, Thérèse. Feffard est un homme très riche. Il s'occuperait bien de toi. Et dans 1 an ou 2, je serai une riche veuve? C'est de ça qu'il s'agit? Tu te fiches donc complètement de ce que je veux. Il n'y a pas que l'argent dans la vie, papa. Tu devrais le savoir mieux que quiconque. Tu préférerais avoir de l'argent ou que maman revienne? Ça suffit. Tu n'as pas à me parler comme ça. Je suis ton père. Tu iras aujourd'hui, même si je dois t'y traîner. Maître Feffard paie pour toute la taverne pendant 2 jours et tu ne daignes même pas t'y montrer? Quelle honte! Un jour, tu comprendras que je ne veux que ce qu'il y a de mieux pour toi. Mais... Et maintenant, cesse de répondre. Je ne veux plus rien entendre. Va récupérer les clous chez le forgeron et que ça saute. Regarde ce que j'ai pour toi. Tu vas adorer.
Hé, petit, par ici. Allez les poules, gavez-vous. Oh, Sainte Mère de Dieu, qu'est-ce qui t'est arrivé? À ton avis, on m'a attaqué, voilà, par Henri, ce fils de chien. Dieu du ciel, des gamins. Tu es bien amoché. Il fait quelque chose, je saigne. Montre-moi ça. Attends, je vais te faire un bandage. Montre-moi ça. J'ai de quoi faire un bandage. Eh ben vas-y alors. Arrête d'être aussi insolent. Et pourquoi vous vous battiez d'abord? Cette bande de vauriens jetait du purin sur la maison du Germain. Et quand Hans leur a crié d'arrêter, ils nous ont attaqués. Fumier. Du purin, hein? C'est donc ça ton nouveau parfum. Ha ha. Très drôle. Mais je les retrouverai. Tu peux en être sûr. Miséricorde. Vous les garçons, vous n'êtes jamais contents à moins de vous battre. Maintenant, va te reposer un peu au moulin. Tu ne feras pas grand-chose dans cet état. Au revoir. C'est splendide. Splendide, en effet. Que Dieu te bénisse. Mon père m'envoie chercher des clous. Bien le bonjour, Thérèse. Ils sont prêts. Tu vas aller me les chercher, Al? Ils se trouvent dans le coffre du salon. Et ces clous, Henri? Tiens, Merci. Comment va Bianca? elle va bien? Pourquoi cette question? Non, comme ça. Tu vas assister au bal ce soir? J'ai entendu dire que tu avais eu une dispute avec Spichek et le Germain. Légère. Désolé. Les choses ont dégénéré. Pas besoin de t'excuser. J'espère que cet imbécile a eu ce qu'il méritait. Je ne le supporte pas. Je pensais que comme il travaillait au moulin également... Bien au contraire. C'est un porc. Bref, je ne vais pas te retenir plus longtemps. Ah, cette épée est vraiment magnifique. Oh, sacra. Červená se jablíčko, zahrát se nám zdálo.
Můj milej nic nevidí, na něj, že se smálo. Ztratilo se jablíčko v travičce vysokej. Můj milej ho nenajde, bude ho mít jinej. Rozběhlo se jablíčko ze stráně u řeky. Můj milej ho nechytí, uplave na věky. Papa, qu'est-ce que vous avez fait, bande de... Ah! Salaud! Ah! Qu'est-ce qui se passe? Zbyszek, ils sont partout. Quoi? Ils massacrent tout le monde. Quoi? Zbyszek, il faut que... Merde! Elkaptam, gyertek segíteni! Gyertek! Lâchez-moi. Non, non, Ez az ember olyan akár itt meg van touchez pas. tartva! Fogd Laissez-moi rendesen! tranquille, bande de salauds. Je vous en prie, arrêtez. Arrêtez. Non, Picsába, nyitd ki a kurvát! pitié. Laissez-moi tranquille. Non, non. A faszom döpjen beléd, vagy valami hegyesebben! Fogjad! Kurva! A faszba, László! Te siket kretén! Egy lány van ott bent! Nyisd ki! Samuel. Oh mon Dieu, j'espère qu'il est en sécurité. Je dois le trouver.
tovább. Azt hitték, hogy elvoltak a galéba. Rossz helyen vagy, rossz időben. Mi a szar volt az? Attrape-le. Ragazzi. Kérem. Oh. Mathieu. Thérèse? C'est toi? Tu respires encore? Espèce de sale merde. Gaïlada. Je t'ai dit de crever, bordel! Thérèse. Dieu merci, tu t'en es sorti. Et ton père, et Stibor. Ah. Vous avez vu Samuel? Ouais, il est à l'intérieur. Mais écoute, Thérèse. Ils l'ont salement tailladé, tu sais. On va te conduire à lui. C'est pas sûr par ici. Fritz, va dire aux autres qu'on partira bientôt. Dès le coucher du soleil. On devrait barricader le passage derrière nous, au cas où ces salauds essaieraient de nous suivre. Très bien, occupe-toi de ça. Thérèse, Samuel est allongé là-bas. Mais avant, j'aimerais te poser une question. Qu'est-ce qui est arrivé à Samuel? Je sais pas. J'étais pas là quand ça s'est produit. Et il était sûrement ici, dans la mine, quand les Coumans sont arrivés. Il a de la chance de s'en être tiré en vie. Ouais, on ne peut pas en dire autant du reste. Combien de survivants sont avec vous? Une dizaine ou un peu plus. On s'est réfugiés dans les mines quand les Coumans ont attaqué. On attend juste le bon moment pour s'échapper. Et après, que comptez-vous faire? On attendra la tombée de la nuit et on se faufilera dehors. Avec un peu de chance, ces ordures seront trop occupées à piller la ville pour nous remarquer. Mais où voulez-vous qu'on aille? Pas encore décidé, ça. Sûrement à Talmberg. Rovna, c'est de l'histoire ancienne maintenant. Il n'y a rien d'autre dans les parages, de toute façon. Et si jamais ces fumiers s'en prennent aussi à Talmberg? À mon avis, on devrait plutôt aller à Sasso. Sasso, c'est pas la porte à côté, Fritz. Mais si on n'a pas le choix, on verra. Merci, je vais aller voir mon frère. Ne partez pas sans nous. Thérèse! Oh, Samuel!
Samuel, tu es vivant. Quand je t'ai vu allongé par terre comme ça, immobile, je pensais que... Thérèse, aide-moi. Je t'en prie. J'ai mal. J'ai mal, c'est atroce. Où est-ce que tu as mal? Partout. J'agonise, Thérèse. Oui, Sam. Thérèse, je veux pas mourir. Oh, Sam, tu ne vas pas mourir. Je ne le permettrai pas. Je suis là près de toi. Montre-moi ta blessure. Là, c'est grave. Pas vrai. C'est une sacrée blessure, mais les bandages t'ont sauvé la vie. Ça ne saigne plus. C'est un bon signe. Ouais. Je saignais comme un goret, Thérèse. Ma tête... J'ai la tête qui tourne. Ne t'en fais pas, et tâche de te reposer. Dès qu'on sera sorti d'ici, je t'emmènerai voir un médecin. Comment as-tu reçu cette blessure? Ces païens nous ont barré le chemin dans la galerie avant qu'on ait pu voir quoi que ce soit. Ils étaient déjà à l'intérieur. C'était ignoble. On n'y voyait rien du tout et il fallait qu'on passe. L'un d'entre eux m'a attaqué. Je ne l'ai même pas vu venir. Il faisait si noir. Les cris et les hurlements. Ça ira, Sam. Tout va bien à présent. Tu t'en es sorti. Ouais. Ces ordures s'intéressaient plus à l'argent. Papa et Stibor, où sont-ils? Ils se sont cachés. Nous nous sommes séparés, mais je les ai vus courir pour se mettre en sûreté. Ils sont à l'abri du danger maintenant. Peut-être qu'ils auront un peu plus de chance que moi. Écoute-moi, Samuel. Il faut qu'on sorte d'ici. Il fera bientôt nuit et ce sera sûrement notre dernière chance. Je suis pas sûr de pouvoir... Mais tu as raison. Si ma blessure ne saigne plus, alors allons-y. Mais il faut encore trouver Stibor et papa. Quand est-ce que tu les as vus pour la dernière fois? Peut-être qu'ils sont blessés. On n'a plus le temps, Sam. Je t'expliquerai tout dès qu'on sera en sécurité. Allez, viens. Les autres nous attendent à l'entrée de la mine. Allez, viens. Je vais t'aider. Par où veux-tu aller? Nous allons tenter de passer par Rovna. On dirait qu'ils sont moins nombreux dans cette direction. Mais Thérèse, et Samuel alors? Samuel? Il va venir avec nous, évidemment. Thérèse, il tient à peine debout. Il a perdu beaucoup de sang. Qu'est-ce que tu essaies de dire? Il est coriace, il faut l'avouer. Mais nous devrons nous déplacer rapidement. Et Samuel nous ralentirait. Mathieu, tu ne t'attends quand même pas à ce que je l'abandonne ici? C'est à toi de décider, Thérèse. Je fais que résumer les faits. Même s'il était capable de nous accompagner, je doute qu'il survive au voyage. Je suis navré. On peut fabriquer une civière pour le transporter. Vous devez bien avoir un peu de corde ici et de la toile. Une civière nous empêcherait de courir. Et puis on risque d'aggraver ses blessures à le balloter comme ça. Sans parler de la fatigue. Alors vous partez, et je reste ici. Vous pourrez m'envoyer de l'aide depuis Talmberg. T'es sûre de toi, Thérèse? Tu ferais mieux de venir avec nous. Je ne peux pas abandonner Sam, Mathieu. Je n'ai plus que lui. Je le soignerai, et on attendra jusqu'au matin. Allez tous à Talmberg, et dites-leur ce qu'il s'est passé. Le seigneur Divish est un bon ami du seigneur Hadzig. Il fera de son mieux pour vous aider. Je vois que t'es déterminé à pas changer d'avis. Il reste plusieurs torches dans la mine. Et tu devrais pouvoir trouver assez d'eau pour nettoyer les blessures de Sam.
Oublie pas de changer ces bandages. Merci, Mathieu. Thérèse, si... Puisse le Seigneur veiller sur toi. Mathieu. Je t'enverrai de l'aide dès que nous serons arrivés à Talmberg. Sois prudente. Ces bandages sont imbibés de sang. Il va falloir les changer. Et je devrais trouver quelque chose pour soigner les blessures. Quelques plantes, au moins, pour éviter une infection. Et de l'eau pour les nettoyer. Mathieu a dit qu'il en restait quelque part dans la mine.